Abrí, abrí. Bien, bien. Muy buena, muy buena, muy buena. Bien, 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 bien. Muy rápido. Acá, me das uno. Tocalo. Ahí, ahí. Seguro, cae. Dale poquito, se puede de aire. Pero, vale, saco. ¡Fuera la marca! Afuera. Busca la cabeza. Arriba. Mira pues atrás. ¡Tírala ya! Bien. ¡Llega Churo! ¡Me confundió, ¡Me confundió! La sacó, la dirección de la termina el palo. Paradito, Arriba. Busca la cabeza. Mira pues atrás. Albi. Sacale el saco. No pujo más, arriba.
más, zurdo. Animate más, zurdo, que podés, dale. Acá, papi. A está la señora, mirá. No, doña. Ganamos. ¡Vamos, Isa! ¡Vamos, Isa! ¡Isa! ¡Presiona, Isa! ¡Presiona, Isa! ¡Presiona, Isa! ¡Ven, Isa! Te ganó dos. No, le quedaron rota. La dos adentro, pero qué la línea, boludo. ¡Hola, Noel! ¡Hola, Noel! ¡Vamos, que Yo le dije a Jair, vas a hacer un juego. ¡Bien, nena! No, no es fácil, pero para vos que jugar arriba sí es fácil. ¡Ey! Retiro. Un escopetazo en el pecho, igual. En el cuello. Ni iba a venir, pero no le da. Buena pared, Buena pared. ¡Dale, dale, dale, cara! ¡Bien, dale! Mirá cómo salió acá, quise ese taco, boludo, y se me fue el fútbol. Salió como 3 veces y después... Isa, bien, bien. Te quedás, ¿Te gustó? Metete, pa, segundo palo. No entra al área chica. Salí un poquito para el rebote. Me dijo, sí, voy. Y dije, bueno. Cuando sale la pelota, salí vos. Justo cuando segundo palo. No, cuando le trabé el... ¿El domingo que viene contra quién, Adrián? No, pero porque corte. Movete y metete. Dale. Ahora. Y uno retapone. No, pero habíamos jugado eso. Así que podría haber sido a otro. ¡Volvemos! No sé qué tiene, saber porque está ¡Tiene abajo! Y también el clavito lo tapones en el pie. Igual para aquello está re natural. ¡Vamos a darle un caneo, Noel! Y Sabar tiene que estar ahí. Dale vos, dale. ¡Tiene que llegar! ¡Tiene que llegar! ¡Bien, dale! Le ganamos algo. Pareció un fútbol directo que es reloj. ¡Vamos, Isa! ¡Cambiar ahí hoy! Igual, Isa, viene igual. Cambiarla de primera. Vamos. Dale, hay que ganar medio, dale, ahí. El medio, el clavito y los tapones. Ábrase. Cuando fui a trabajar, Me retaron porque yo para ese entonces ¿a vos te retaron? yo tenía cero. Correspondiendo todo lo que tengo. ¡Dale la puta, venga!
abrir, Ramos. Ahí está el churro. ¡Muévela vos! Anda, Isa, anda. Ahí está, bomba. Bien, igual. Bien. ¡No se va! ¡Dale, sigue usted! ¡Dale, para de jugar, dale! ¡Ataque, buen ataque! Metete, Isa, metete. Bien. Bien, Leo. Va bien, ya va a salir, dale. Dale que ya sale, dale. ¡Ojo pelotazo, Ahí no va, date el rebote. Ahí vino el chico. Parala. Ahora gira. Bien, papi, bien. Aguantá con el cuerpo, abrirle los brazos. Abrirle los brazos y aguantalo. Venía a buscarla. Ahora. Solo. Metete, Isa, metete. Bien igual, bien. ¡Vamos! Voy ya. Ahí está, no te da vuelta. Bien igual. Seguro con el pase, que se va preciso, negro, dale. Ahora salile. Arriba. Con cuerpo después jugó, ¿no? Estaba comiendo hamburguesa, boludo, ¿sabés lo que son las hamburguesas? Bien, Nano. Encima come lo que quiera, pero... Seguro ahí. Baja un poquito. ¡Y al fondo! Aguantalo con los brazos. Aguantá y espera que pase. Ahí la largás. El otro día... Calona. Dale vos. Aguantala. Ahora pasate. Afuera vos que. Paradito, Arriba. Cambiala, Isa. Muy buena, bien igual, bien. Epa. Ahí está. ¡Dale, Isa! ¡Vamos, Nano, dale! Muy buena. ¡Bien, Isa! Bien igual, bien. Hay que pensar, ¿no? Se nota que él no está Ramón ese. Más el gato encima cuando le ganaba se quedaba ahí. Otro yo una, de la 10 el día ya, lo hice caer a los dos. Me quisieron chocar los dos.
cuando se la di un cacho, cuando Cuando vieron que no es... Bien, bien, vos. ¿Qué más? No. Arquero, Isa, arquero. Anda, pero lo acabamos pelotando todo el partido, boludo. Llegaron una sola, esa que llegaron hicieron gol. La bronca. ¡Bien, Nita! Claro, lo tapó ni otro. Otro, el Mauro, boludo. El Mauro iba chocando, boludo. Ahí nomás, la salida. Pasó de largo como 20 veces. Solo. Pensé que se dieron cuenta. Bien trabajado arriba. Hermano, ¿quién era que le dijo allá adentro? A vos, creo que. Ahora vos, dale. Llévala. ¡Bien, Nita! Yo jugaba mejor con la Wikipedia para la Wikipedia. Bien, papá, bien. Robalo si te gusta. Que está acá, Lauti. Ahí go. Abrí. ¿No viste? Le ganamos esta vez le ganamos 1-0 porque necesitaba. La otra vez no dejaba. Claro, para que se Pasale ya, pasale, pa. Había un minuto de... Ahí, pa, quédate, ahí quédate. Ese, quédate ahí, go. No, bien muy bien la de mía. Rama. Pero quiera no. Quiera con la pelota enojado. Isa. Anda, Isa, anda. Es la de esa. Anda, Isa. Faltaba, ¿no? Que le pase por abajo. Ahí nomás quédate, Isa, para el rebote, ahí nomás quédate, ahí vuelve. ¡Asesino! Hasta ahí nomás baja. Ahora pasale, dale. ¡Bien! ¡No! Yo ya me voy a tirar el pie y digo, después me entró a la rodilla. Unos retapones debían ser clavados. ¿Viste cómo le dejé la rodilla al día acá? Al Tachi. ¿Cuánto tenía todo esto? Todo vacío. Sí, tenía que levantar los pies para sacar los tapones. Juega, Isa. Cada que sacaba adelante de todos los barros. Tenía que quitar la aire a los últimos. Falta el gol nomás. Sí.
juega, dale, juega. Anda, zurdito, anda, zurdito. No puedo grabar acá, porque están todos. Y por eso no se puede grabar acá. Ponelo en pausa y andá. Ponelo en pausa. ¡Que no salgan ahí, ¡Que no salgan ahí, ¡Vamos, Nalu! ¡Vamos, Nalu! ¡Vamos, Nalu! ¡Bien, nena! ¡Bajale, juega, ahí está! ¡Bajale, juega! ¡Al piso, al piso! ¡Anda, Santi! ¿Qué dijo la Claudia también? ¿Qué dijo? Bien frito, manda mantequeate. Vale, Freddy, ponete a laburar, amigo. ¡Isa! ¡Isa! ¡Una! ¡Una, Rami, una acá! ¡Bien, Rami! ¡Llévatela, llévatela! ¡Dale, Lauti, dale, Lauti! ¡Vamos, chicos! ¡Ey! ¡Ey! ¡Dale, dale! ¡Que ustedes pueden! ¡Dale! Una patada, boludo. Dale, Thiago. No te van a dejar jugar, Presta atención a la ¡Una, Leo! Abrí rama, abrí rama, abrí rama, abrí rama. Vení aquí para acá. ¡Sin miedo! Cerrá, ¡Sin miedo! Cerrá, Rami, cerrá, papi, cerrá, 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 cerrá. Bueno. Rama, quédate ahí, quédate ahí. Anu, ven. Ahora, ahora sí, dale. ¡Ey! Vení, vení para acá, vení para acá, vení para acá. Buena, papi. Cero a cero, boludo. No puede ser, está perfecto. Vení, mira, vamos a cambiar mamá. ¿Cómo andan? ¿Todo bien? ¡Oh!
Fútbol. No, porque no es. Sí, vos tocá unos pases, llegaste. Unos jueguitos acá que Hola. Vamos. Isa. Pero no tiré todo, Martín. Venga, vamos a la segura, venga. Pero vence, venga. Lauti, te para, Lauti. ¡Marquen 1-1! ¿Dónde? ¿Dónde? Vamos, zurdo. ¡Adentro, Fue adentro, fue. Dale que fue adentro. La línea así, dirige mejor que vos, igual lejos. Dirigí. Mejor que vos. Ganó legalmente nosotros. Si va a dirigir con la pelea. Nosotros ganamos legalmente. Ah, legalmente, porque dirigí a él. El pibito me empuja. Al final la dirigió. Hice gol, árbitro, todo, güey. ¿Qué chaval? Está bien recansado, chaval. Acá la plata, cuando ven. El corte creo que está interesante y todo. Corte pasado. Dame lo tira, ¿no? ¡Bien, Nano! ¡Rápido! Sí, cero, pero está interesante. Así que no te cruces. Acá me dejó Martín. Sacala. Está re lindo. ¡Juá! Lindo, zurdo, lindo. Bien, zurdo. Tómala. Mira que no va a dirigir. Y bueno, te estaría mal que venga solo con un ratito, a los pibitos, ¿no? Yo agarro con Pini, vos. Ahí tenés. Sacó una pelota recién ahí. ¡Vamos, Benito, acá! Dale, Juan. Papá.
Nano. Vamos. Chami, no queda el grito de 2009, ¿no? Sí, 2009. Mi arquerito ese. ¿Qué no viene el de 2010? No. No, ya está atajando. Bien, zurdo. ¡Pensá, pensá! ¡Mirá para acá! Vení, mi amor. ¡Arenati, larga uno para acá, viejo, dale! Uri. Va a jugar fútbol, ya está. Arriba. Arriba. Gana. Bien, Benjamín. ¡Uno a uno! ¡Dale la mano, ahí está! ¡Acá, ahí está, dale! Bien, Licha. ¡Ata! Segundo tiempo. Segundo. No, me dijo con la cabeza que sí. Ya la entendí. No puede hablar. Porque ella no grita. Despacio. Ahí está, tócala. Yo. Ahora va. Bien, Nano. ¡Vamos, Thiago, dale! Jugá, jugá. ¡Dale que ustedes pueden, muchachos! ¡Date vuelta! ¡Date vuelta! ¡Dale, chicos, ustedes pueden!
¡Vamos, zurdo! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Dale, no bajen, dale! Bravo, Nanu. Bien, Nanu. Dale, zurdo. Dale que falta todavía. Dale que falta todavía, hijo, dale. Anda a jugar con alguien por ahí. Dale, zurdo, que falta. Dale que falta. Dale que falta. Queda más. Dale, dale. Dale, Rama. Dale, Rama. Dale, Rama. Un poco más. Sí, está haciendo el lugar. No, Lauti. Anda a buscarla. Anda a buscarla, Samu. ¿Vamos a querer jugar? Ahora por ahí atrás. Ahí atrás puede. Porque acá se puede ir a acá de esta. ¡Venga! ¡Venga, venga! ¡Espalda! ¡Medio, Lauti! Dale un poquito a tu hermano. Vamos, chicos, dale, dale, no te quedes. ¿Qué siente arriba la pelota? O sea, tengo medias largas, pero se me va. Ay, yo no puedo usar esto. Por cierto, lo meto en el culo. ¿Qué? ¿Está mal? ¡Arriba! ¡Fuerte, fuerte arriba, fuerte arriba! ¡Anda! ¡Anda! ¡Que no salgan! ¡Que no salgan! ¡Ey! ¡A todo nada, muchachos! ¡Dale! ¡A todo nada, muchachos! ¡Dale!